Já, Ísak. Brekkóft eða knapp í mestaraföllum í kvöld fyrir heimamönnum í KR. Þetta var nú ekki kjærlega spennandi, svona lungan og leiknum. Nei, þetta var bara þetta lélegt, sko. Já. Og hérna, bæði bara framist að, þú veist, sókn og völd og við hittum lítið en von á það bara, þú veist, við töpum frákastabáttunni inn í kvöld. Og það bara ekki boðlegt, sko. Og hérna, það þetta sem við tölum mikið og þá sókaleikur var stífur, við skorum 19 stig og sérst ekki ef við tökum það upplöpinn út í fyrir hálfleik sko. Þannig að hérna, þetta var bara heilt yfir ekki gott sko. Svo orkustíði svolítið ólíkt, ég leiðin eins og við segja það bara í síðustu leikju. Já, bara allt annað og letum dómarna strax fara í taugarnar á okkur. Jordan kom með fjóra villur hérna eftir einhverja 10 mínútur og hérna, það er bara eitthvað sem bara má ekki gerast og við erum ekki með mestu breytina endilega og hérna og að menn láti nappa sér á svona hlutum ekki nógu gott. Nú erum við að koma úr þessari landsleikjapásu. Voruð þið eitthvað að slaka á hérna eða Nei, það var æft og hérna við höfum ekkert efna á slaka neitt á sko, þannig að ég veit ekki alveg hvað hérna hvað mindsetið á mönnum var hérna í kvöld sko, en það var ekki nógu gott og fókusin ekki til staðar en það sem að þykki mann bara mest yfirvinni bara fætingun þú veist, menn hitt ykkur skotum og menn hefur að taka erfi skot og greið fæn en hérna en það vantaði einhvern anda í þetta Maxi, það vantaði þú baráttuna mínum mönnum? Já, gamla góða sko, þú veist, það vantaði bara baráttuna þú veist, þú var bara þú sérði þetta inn í lokin, ég veit að það er rosalega auðvelt að koma eitthvað tilbaka og minnka 30 inn í 15 en þá var alltaf smá spyrir og smá fætingu og menn á tánum varnarlega en það var bara ekki til staðar lúkan að leikna Ljósi túnturinn í þessu myrkri sem þessu leikur var fyrir þína menn er væntanlega það þið fóru vel inn fyrir 22. innbyrðis viðraugnina það hlýtur að hafa verið eitthvað aftast í kvöldum Já, það var enda mjög aftarlega í kotinu, maður tjekka á þessu, hérna, tjekka nú á þessu daginn bara og hérna, en ég trúi því ekki að við myndum mænda með þessa framistöru, sko, en jú, vissulega, þetta var ekki tvöfalt ógeðistap, þetta var bara einfalt ógeðistap og við getum allavega að hugga okkur eitthvað við það en við þurfum að gera miklu betur. Stólandir í næsta leik, er það kjörutækifæri til að skoppa tilbaka? Já, ég meina bara stólandir á heimavelli. Og vonandi bara líf og fjöl, sko. Frábært, takk.